starodawnym, bo jak bór odwiecznym rodzie mowa tu będzie. Ma on przodków we wszystkich wiekach i tradycje we wszystkich szczepach ludzkości. Choć nie ród to ciała, lecz duszy, nie ród lasu mieszkańców, lecz lasu miłośników przyrody czcicieli. Pozornie nie ma już dla leśnych ludzi ni miejsca, ni życia. Ogarnęły ich ziemskie przewroty, gorączka wydarzeń, walka o byt. Odsunęły ich od przyrody cywilizacja, postęp, niszczenie natury przez rozrost przemysłu, straszny ciężar nowoczesnych praw i obowiązków. Czyżby więc ród i tradycja leśnych dusz zaginęła? Przenigdy. Nieśmiertelny jest duch i ród ducha nieśmiertelny.
Co się stało? Nic. Wyrwałeś, jakbyś samego diabła zobaczył. Zabłądziłem. Skręciłem z drogi i zabłądziłem. Nad wodą... Nie wiem, co to było. Podobny do łosia. Ruszył na mnie. Wolałem nie czekać. No, łoś w tym miejscu rzadka okazja. Chyba, że Leśny wlazł w jego skórę. Kto taki? Leśny. Ten, co tu rządzi. Nie słyszałem. Masz. No, Leśny hula po lesie, domowy straszy w domu. Tak. Rozumiem. No chodź tu, dawaj głowę. Nabiłeś sobie guza, trzeba przyłożyć żelazo. Nie, nie trzeba. Dziękuję bardzo. Jak chcesz, twoja głowa. A dokąd to pani wędruje? Do Czarnego Brodu, do Leśniczówki. Właśnie, może pan mógłby mi wskazać drogę. Lazłem w krzaki i teraz nie wiem, czy... No, nie wiem, którędy. Nie. Musisz mieć tam niezłe skarby. Skądże? Nic ważnego. Same osobiste rzeczy. Drobiazgi. Za wcześnie skręciłeś z szosy. Tędy droga do Czarnego Brodu. Tak mam narysowane. O, rany. List. Zgubiłem list. Było tam coś ważnego? Bardzo ważne. Prośba w sprawie wakacji. Januszko, leśniczy w Czarnym Brodzie, słynny partyzant. Może pan słyszał? No, słyszałem. To kolega mojego dziadka z lat wojny. No i dziadek wymyślił, żebym ja tu przyjechał na wakacje. W liście właśnie prosił, żeby... Sam pogadasz z Januszką. Przecież ja go nie znam. To go poznasz. Kiedy dziadek już pisał listy i nie było odpowiedzi. Partyzant ma raczej ciężką rękę do pióra. No to przysłałby chociaż kogoś na przystanek. Widocznie uważał, że taki dryblas jak ty poradzi sobie w lesie. No, zbieraj się. Podwiozę cię. Co to? Kurniki. Proszę pana. Czemu marudzisz? Ja chyba powinienem wrócić po portfel i list. No to jazda, poczekam na ciebie. Sam? Ja nie trafię. Trafisz, trafisz. Całą drogę zaśmiecałeś papierkami. Ja? Skąd? Niech mi pan pomoże, zapłacę. Dziadek zapłaci albo pan Januszko. Gadasz?
Proszę pana. Proszę pana. Co to? Proszę pana. Minęliśmy drogowskaz do Czarnego Brodu. W imię ojca i syna. Tędy? Nigdy. Zapamiętaj, nigdy tą drogą. Leśny. Zawlecze w bagna wykroty każdego omami. Leśny? Kto to jest ten Leśny? Nawet nie wywołuj jego imienia. Leśny cię wita. Mamy gościa! Znalazłem panicza w lesie, chciał do Czarnego Brodu, no to go przywiozłem. Jakaś miejska murowana stonoga. Krucha pajęczynka. Witamy w Czarnym Brodzie. Prosimy. Ale to jakieś nieporozumienie. Kiedy tutaj jechaliśmy, cały czas wołał, co to i co to? Co to tak błyszczy przy ziemi, pewnie oczy wilka? Co to za szelest żmija? Był cały mokry ze strachu. Pan miał mnie zawieźć do leśniczówki. Gdzie Januszko? Januszko? Kto to? Znasz takiego? Nie. Pan Januszko, leśniczy. Pan? To tutaj jest las, a pani woda. No, skoro żeśmy przyjechali, bierz się za bagaże. Jak ci na imię? Co to? Co to? Bardzo dobre imię. Od dzisiaj będziesz co to. Ale ja nie chcę tu zostać. To jest porwanie. Nie godzę się. To jest przemoc. Nie możecie mnie tu zatrzymać. Ja ucieknę. Na piechotę? W nocy? W lesie? Bez dokumentów nie radzę. Może jednak zanocujesz. Nie bój się. Nie damy ci zginąć. Ja cię przed nimi obronię. Bać się? Niech pan nie będzie śmieszny.
Jest tu kto? Thank you.
O, ty łobuzie, przestraszyłeś mnie. Co, zamknęli cię? Mnie też schowali ubranie na strychu. Ale nie martw się. Zaraz sobie pobiegamy. Chcesz siana? Stój! Wracaj! Wracaj! Jasiu? Jasiek! Jasiek! Ja już odpływam! Zabierz kobiałkę! Thank you.
Co tu robi? Ach, byłoby nieszczęście. Podejdź no tu. Bliżej. Jak to dobrze, że pana spotykam. Ach, dobrze, dobrze, tyż. Skąd tu się wziął? Goniłem z rybaka. Rybaka. Toć to świnia. Tak, ale na początku był z rybak. Słowo honoru. Gospodynie. Może to i z rybak. Nie wiedział, że w puszczy może stracić głowę? Nie wiedziałem. Wyszedłem z Czarnego Brodu... Toś ty zmylił kierunek! Patrz na słońce i tam się kieruj. Dziękuję. No. A, zdawało mi się, że ktoś strzelał. Wszystko możliwe. Jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Suchy drapak złamał pewnie od co. Przepraszam... Właściwie to kim pan jest? Miejscowy, znaczy leśny. Ja słyszał o leśnym? Nie mówili w Czarnym Brodzie? Słyszałem, ale przecież to bujda. Toż widzi, że nie bujda. No, idź, idź, idź. Nie oglądaj się! Thank you.
Co ty wyrabiasz? Prowadź, bagno, topi się! Drabina, sznury, tyczki! Wszystko! Kurendy! Dalej, jeszcze dalej! Uważaj! Tu gdzieś była! No przecież... O Boże!
Jesteś pewien? No. Opamiętaj się! A! Trzymaj! Powoli, powoli. Ostrożnie wyciągaj nogi. Nie mogę. Rzucaj! Sztur pod brzuch! Przeciągaj! Zejdź do wody! Spokojnie, spokojnie. Trzymaj sztur! Ciągnij! Mocno! Jeszcze! Przynieś jeszcze gałęzi! Więcej! Trzymaj, żeby się... Żeby nie zapadała. Trzymaj. Czekaj, czekaj, zastanawiam. Czekaj. Gałęzie! No. Uważaj, uważaj, teraz. No. Teraz się. No. Czekaj, czekaj. Jeszcze i ten nogi. Teraz, zaraz, no. Dawaj. Gałęzie! No. Dawaj. No. Kto cię nauczył strzelać? Dziadek. A kolega to widzę świąteczną ubranko dzisiaj założył. Tak, ale na krowę! Co ty zrobiłeś? Chodź, chodź, Zakora. Jeszcze raz mi wleziesz do bagna, to ci powieszę bambołę. Nie, bardzo dziękuję. Antek, na co czekasz?
Schował się za łódkę. Skacz! Chyba zniosło łódkę. Jezus Maria, przecież to tu. Szukajcie. Nic nie widać, zbłądziliśmy wodę. Sieci! Szybko do brzegu! O! Och ty szurze wodny! Ty piskorzy denny, ty mi nogą! Łapać szubrawca! Wracaj już, dość czego! Proszę pana, nic jeszcze nie wiecie. Drebak wlazł do kuchni. Tak, sam wlazł. Otworzył haczyk i wszedł do kuchni, tak? No, wracaj, wracaj. Będzie ci darowana. A wiesz za co? Za to, żeś tak przytomnie przywiązał ją do drzewa, kiedy siedziała w bagnie. Inaczej byłoby już po krówce. Kartofle nieobrane, obiadu nie będzie. Nasz junior czuje się jeszcze gościem. Ale za to celnie strzela. Patrzcie, co narobił. No patrz, co narobił. Barbarzyńca, wandal jeden. No, ruina. Gdzie on jest? Wojku! Na pomoc, żołnierza! Wojku, na pomoc! Puść go! Chciałeś odejść, tak bez pożegnania. Nie zauważyłeś nawet, że w nocy ten połatał ci ubranie, on je uprał, a ja odnalazłem twoje dokumenty i listy. Po dwa były w tej rozmokłej kopercie. Jeden do ciebie. Masz go otrzymać w dniu odjazdu. A dzisiaj chyba zostaniesz. Musi zostać. Ktoś powinien tu zrobić porządek. Co dalej? Niech zadecyduje Odrowąż. Odrowąż? Kto to jest? Nie słyszałeś? U, bracie. Postrach ciurów i łazęgów. Jeszcze się o tym przekona. Co was tak zamurowało? Mniszka. Co? Mniszka. Brudnica mniszka. Przekleństwo lasów. Te małe liszki? Pewnie przyjechały na moich plecach. Mogę wam przywieźć całe kopy tego. Mów, gdzie je znalazłeś? Na sosnie, chyba tam... Wujku, ja wiem gdzie. Szybko, tyczki, fladry, zaprzęgaj, jedziemy. Było ich wtedy trzech. Najstarszy zawodza i kierownika obrany był przemyślny. Uparcie w postanowieniu zawzięty, z przyrodą zżyty i obeznany. W gwarze leśnej miał przydomek Rosomaka. Drugi nazwany Panterą. Najmłodszy z trzech. Cały złożony ze stalowych muskułów, chybki i zwinny. Miał też swoje imienniczki drapieżność i dzikość. Znał naturę. Rozumiał bór i wodę, i pole, i duszę miał na wskroś leśną. Do tych dwóch stowarzyszył się trzeci, którego Żurawiem zwano. Ten był uosobieniem dobroci i słonecznej pogody. Marzyciel to był, zawsze trochę roztargniony, rad się śmiejący i pracowity za wszystkich. I byli ci trzej stałymi letnimi osadnikami głuszy. Stanowili jedno z puszczą.
żyli w niej, jak wszelkie stworzenie, co do niej ściągało z wiosną na wyraj, odlatywało jesienią. Wiatr idzie. Nie zamknąłem łodzi. Pójdę po sadzyk. Pomogę ci. Wóz się zbliżał. Obok Rosomaka siedział chłopak w gimnazjalnej czapce. Jakiś smarkacz. Potrzebne nam dzieci. Mruknął Pantera. Żuraw tylko głową skinął, bo wóz był tuż. I Rosomak pozdrawiał ich. Witajcie! Rekruta wiozę! Miejska murowa na sto noga. Nazwał go w duchu Pantera. Pajęczyna! Zdecydował Żuraw. Gdyśmy szli, co krok wołał: co to? Co to błyszczy przy ziemi? Pewnie wilcze oczy. Zdyszał się i spocił ze strachu.